seda ma nägin nagu selge. Kohtunik oli ka kindlasti lähemal ja tegi siin otsuse õigesti. Ja Elhi Sisic praegu. Malinin. Mis see oli? Okei, okay, aga rünnak siis jätkub ja Valov taas palliga, Elhi taas ja ilus ära Infonetilt ja Trevor Elhi suunab. Ise teeni, ise siis läheb suuritama. Siis vaatame. Ja see kord tegi Tripkovic seda, mida Kalevi fännitalt loodavad. Kui Infonet täna võidab, siis Biden jää vaid 3 punkti. Aga miski pärast ma ei näe seda praegu, et Infonet väga... Ja see Enderdus Papolovi pall on võrgus! Selline eksimus, selline Kas eksimus. Kas nüüd kõva võitlingega on see, see Infoneti tipuründaja? Kas Roomer Taraev siis paneb juba viles nagu suhu ja annab meile siis teada, et... Kägolt sööd Tripkovici suunas. Tripkovic. Kas võtab oo maha ja katab palli? Ei usu, Ooda ma arvan, võtab. Et ikka nagu läheb sinna nagu edasi ja väga hea tehnika meel. Meisterlik tegeutse meile, Stefan Tripkovic. Kirstordile, Ander, jah, et see...